a.m. January 7, 2026. Setup natin Certate Daiwa 5000 series. Rod natin Pesut max 30 grams jigging rod with 1.5 PE. Sana makarami tayo, guys. Woo! Yeah! Woo! Pre, gancho, pre. Laki, malaki to. Putang ina, ano, barakuda. Laki. Laking barakuda, pre. Yung gancho, pre, gancho. Pang entity, pre. Boss Alden, pa gancho ko. Oo, laki, pre. Mamaw, pre. Yan, Boss James, oh. Yan na, Boss James. Tara, Boss James, ha. Naku, nakakawala. Oh, Boss James. Hindi mo sa ilalim eh. Nakakawala. Yan. Gancho. Ay, sala. Laki na ito, pre. Makakawala. Yun! Woo! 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 Kalaki! Woo! Nice! Ah! Thank you, Lord! Entry! Pang entry, tayo. Pare ako yung nakahuli. Gap. Ano mo? Yes! Ano mo yung gap? Kasi Entry number 1! Teka, pre, ha? Okay mo. Champion! Woo! Yo! Entry number 1! Malaking ano na yun. Woo! Wala na, wag mo muna isin. Maguluhan natin. Uy, butang ina. Very good. Kasi ito, malakas ang labay. Laki, no? Laki, pre. Ano mo na rin? Na? Lalaki yan. Tangin mo na, oh. Ano na yung pulupot na yung ano mo? Kaya nga eh. Hindi, tatanggal ko itong ano. Bigyan price na lang yung habol namin. Woo! Grabe naman yan! Good size to. Tribali to, pre. Mga ganitong ano, ang lakas umatak, oh. Hindi mo yugyug siya, oh. Grabe. Grabe yung bend niya, oh. Iba yung yugyug niya, pre. Iba yung yugyug niya, oh. Tug. Parang may ano, may sound effect, oh. Gancho, Master Alden. Master Alden, gancho. Swerte ka eh. Maswerte talaga. Pag gancho nga, pre. Good size to. Grabe. Ang bigat. Ah! Lapit na, pre. Ah! Bigat, pre. Ilang kakawala. Ang laki. Tribali.
Ano? Hindi, yung kagaya ng kay Chris. Tribali nga, tribali pre. Tribali malaki. Tribali? Oh. Tribali. Tribali, pre. Malaki. Silver. Pre, pag gancho, gancho pre. Gancho, gancho. Woo! Woohoo! Woohoo! Oh, silver, silver. Abot mo pre. Yun oh! Woo! Tingin sila na. Sabi, Tama. kung bibigyan talaga yung pungot mo. Sa pinakababa pre. Ay, ba si Chris ha? Woo! Champion! Ilapag na sa pinakababa pre. Champion! Oh, yun, laki niya, pre. Ilapag na sa pinakababa. Ay, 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 ay! Woo! Sabi naman yan! Woohoo! Kagatan na! Woohoo! What is this? Pre, bali. Tribali din yan pre. Pinakababa. I-jig na sa pinakababa. Oo. Magkasama yan, may mga kasama pa yan. Grabe naman yan, no? Gancho, gancho. Gancha? Yun na. Gancho Esther. Ay, oh, laki, pre. Ah. Ah brother. Laki, laki. Kiluhan. Bigyan mo, 50. Grabe yung tribali.